Davanti, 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 davanti. avanti, avanti. Tuti, tuti, ho preso l'esempio di Sacco, ma tuti, perché come inizio che prendono 150 rimbalzi in attacco, non mi sembra che ci sia gente di 1,95 m dall'altra parte, di 2 metri e 10 che sa che scherza due mani al piede. Non siete concentrati. Adesso però bisogna cercare, perché non abbiamo acceso 10 minuti, perché siamo sotto di 7, perché non so, di 2 o anche 6 minuti, perché sbagliamo, non so, e bisogna adesso Spingi, Fra, spingi, Fra. Vieni, Giacomo. L'area, Pasi, Pasi, l'area. Bravo! Possiamo fare come se terzi! Ma non perché siamo qua meglio, per voi, per riuscire a vincere questa partita, ok? Se ti dico difendiamo e sbagliamo un fallo, non puoi spostarti, Ale, non puoi spostarti, invece di fare le tue solite robe che sono su, che adesso verrà fatto, allora non lo fai mai, invece che spostare via. Allora bisogna cominciare a fare un passo in più e capire anche un po' di tattica. Anzi, quando che Aiuta a parte. Gioca! Si difende così, si difende così, non si mette